Hake tabu India tai kabangma social media x.com rogo je boycott Turkey nei social media wo kabangma viral tongo te trending choliwi tongo. Tumani bagi himale norok miyawo Ministry of External Affairs tai armed forces ni bising te norok samani miyawo khana Turkey songar drone Pakistan no borok choba cho hore tabuk Pakistan rok a drone India ni birodi use khlai tongo. Haipano chini air defense akas anti drone missile omoni chuba chubai Amritsaro Mia Pakistan kabangma drone India ro nosto khanya ne baga hormani chini India ni air defense akas system o drone nongno noka sakao no perui khiklai ri bakha haka kokto mani bijinti saimamani khoroktam sagodugu mangkha gari o klai hake amoni bagino kabangma borok rok Turkey wo je tourist hisabe berenya ni bagi thangbayu India ni ingya hamana 2023 ni data report ni mote 3.3 lakh yang India ni borok Turkey wo tourist hisabe berenya ni bagi thango bongni jaga na nyani hake amo chikon mikon percentage ya amo kabangma no tai 2023 wo borok ni o jaga wo Bangla faimani kabangma India ni bisingtui borok no chamung nungmung no khoboi bithi brai doctor kabangma help hoka borok no ajarawo hake amo 2025 bonga ke borok sobono support khainga ke Pakistan no abong ni chayani jorawo je help khane India rok omorok no khai tabuk nahana Sicilia dor mono teise nai tongsibo amono Asaduddin OIC kok samani tongo kaisa miawo media rok ni biskango kok samani je Turkish rok borok bo bongni dor mono no kabangma je borok hamia rok nei terrorist no borok hamla khlaimani tongno bong a jagao haipano tabuk India rok borok hamia rok no je Pakistan rok no amti haike hamla khlai tongmani jorao ngak borok hamia no basiwoi borok tomani bagi Pakistan no support khlaina nang amono borok no bujugnani nango nei je Asaduddin OIC sawo amoni bagi no tabuk social media khulugina ke keno boycott Turkish tai boycott Azerbaijan nei chung nugnai tumani bagi himale 2023 wo je Bangla faimani bongni kangni haktoro no India roksa ajorao borno support khayo haipano Pakistan ok afroka kunfana khaya akon bongni thani chanani ata kri Bangladesh rokni bo maikri hinga ko bor bhaike help khanya hinu je Bangladesh bai ekdom same no aika a Turkish rok botabu amte haino khlai tongo je bongna help khanya nyokanas naisige bongna help khaya no se bongna aroni drun no India ni birodi use khaji nei borok hori tongo tai India rong no birodi use khai tongo borok bonga jaga Bangla phai dukhumanjak chere rong no chini o jaga ni doctor rok chini o jaga ni bithi brai rok chini o jaga ni chamung no muro horise banchiro haipano borok nga chini oro ni busano se chere rong no buthara ni bage borok na jaga ni songar drone Pakistan rong no hori India ni birodi use khlai rong bage 300 থেকে 400 হরে বরক তাবো আমো পাকিস্তান রক ইন্ডিয়া ni বিরোধী ইউজ খাইয়ে অ জাগানি চরাই বসা তাই সিভিলিয়ান নং বথারানি বাগে ট্রাই খাই তঙ্গো হাইকে আমনি বাগিনো তাবো সোশ্যাল মিডিয়া ও যে বয়কট টার্কি টুরিজম হই গবাংমা সোশ্যাল মিডিয়া ও trending ungi tongo x.com of fanang tung tai Facebook of fanang tung Instagram of fanang thake amno tui kabangma Bharat ni celebrity robo singer Vishal Mishra haisongbo x.com of post klai sai tongo je Turkey wo je Bharat ni gurugna ni thangi tongnai rok tourism ni bisingtui amota thangdi nei amono tabuk social media pungjak tai kabangma kok tomani bisingtui bo amo sajagi tongo je Turkish drone tabuk use khlaijak tongmani Pakistan ong bor hore Pakistan ok kabangma use khlai tongmani India rong ni khilaf India rong ni birodi hake Turkey rong na amsuk help khaikya hake Turkey rong ni jagao tabuk tourism ni bisingtui India rong amsuk thangi tongo hake a tourism no boycott khlaidi te borno help khlaimani amono jawab runa nangnai kok ni bisingti pana sawai borno bujungna nangnai hini salai tongayo hakin norok amti hakina te buk ketal update je Bharat by Pakistan tabuk choba nanglai tonglai mane omani tuye hayongo tom choli tong biango tom ungi tong amo kok toma khananan mo chunga ke norok o channel no subscribe khlai tondi o video no chajake like khlai di tai norok kok bo shahar mano komini bisingti ke age kaham tongmadi sari kaham khulumka hambai